Be me sé tríchas munacha géir imimeach scoil ar a bhacam haidir sin na blianachan agus na cumas na hacha. Ha mór an ar a gátrá elam tra bhí na Gaeilge a bhí cumasach tíide héchas agus na bhíad ical ar dhéabsibh teich. Mi sé flóri gwidi agus ha mi nam cheanart ar bunscoil Gaeilge for strí san Jalanskianoch. Ha mi smunacha gur uiach am an na fála mar riamh agus ba mi ar sonna bhí na mi hít sér. Ba nuagnar as a hiad chlás sacam. Achalas ac at y cet ar as, stichblan y ffichet, ha sy'n yr yn thwafas tis y ianaf. Han upar eitr iawlysio y hwyl y la. A ha mi smynach ag o hun, ha mi chria awn y fi ddysach y Gaeilge. Agus ha mi faracin gynnyring gyn sio ianaf, awns mis clasichan agus awns mis golchan Gaeilge. Agus he tocfal go na harsyn yr ianaf. Ma ha sy'n fer sy'n tri yn y hicas Gaeilge, na bi ical ar y iafsib taich.